Nyob zoo rau peb cov phooj ywg txhua tus yom. Hnub no kuv yuav qhia peb download phim saum YouTube los rau saum peb lub xov tooj yom. No yog peb yuav siv peb lub phần mềm, peb yuav siv lub phần mềm ib yam li no yom peb cov phooj ywg yom. Lub no ces peb cov phooj ywg tsis tau muaj ces peb mus saum CH Play yom. Peb mus saum CH Play peb cov phooj ywg yom. Peb sau lub npe hais tias Nab, Chubi, Chubi. Ok, li no yom peb cov phooj ywg yom, peb mus nrhiav yom. Ok, yog peb cov phooj ywg rub mus yom. Nyob no yom, nyob no yom peb cov phooj ywg yom, ib lub no, peb saib saib muaj pes tsawg lub yom. Ok. Ok, yog peb cov phooj ywg yog lub no na peb cov phooj ywg na. Peb leej twg tsis tau muaj ces peb nyem rau lub cài đặt no na. Cài đặt ces peb nyem rau qhov chấp nhận no ces tau na yog peb cov phooj ywg yom. No ces kuv twb muaj lawm ces peb mus saib kuv lub na yom peb cov phooj ywg yom. No na peb cov phooj ywg na, kuv lub no na, peb yuav nkag mus hauv saib zoo cas na. Hais ntxiv rau peb cov phooj ywg yom, lub no ces peb kuj tải tau phim saum Facebook, saum no, lub no, saum no, saum no, qhov no tải tau tas na. Nej tsuas muaj video saum tej no ces nej puav leej tải tau tas na. Tiam sis no kuv yuav qhia peb tải phim saum YouTube na. Peb mus tau no ces peb nyem rau lub biểu tượng YouTube no na. Peb nyem rau lub no na. Ok no na peb cov phooj ywg, thaum peb mus nkag tau hauv lawm ces peb sau na, peb sau yam peb xav, yam uas peb xav nrhiav na. Kuv sau qhia ua movie no na. Ces peb mus saib seb zoo cas na yom, lub no na yom. Ok, qhia ua movie no na. Ok, peb mus saib ib zaj no na yom. Ok yom. Ok, peb cov phooj ywg, saib tau li no lawm ces peb xav yuav zaj video no los na yom. Peb nyem rau lub no na, peb xav yuav zaj video no peb nyem rau lub no na. Ok, hais ntxiv. Ok, nyob zoo peb cov phooj ywg, hnub no kuv yuav qhia peb ua ib zaj movie yom, thov caw peb saib zaj. Ok na peb cov phooj ywg na, kuv mus hais ntxiv qhov kab no music. Qhov music no ces yog peb nyem rau ob kab no ces yog peb tải nkauj xwb, peb tải tau los peb yuav tsis pom duab, peb yuav mloog ua nkauj xwb na. Ho yog peb txij cov no los mas thiaj yog yuav yog peb thiaj pom video na yom. Kab no ces pom mawg mawg na, tsis zoo na. Qhov no kuj pom mawg, qhov no kuj pom mawg, qhov no kuj pom twb zoo saib thiab peb cov phooj ywg. Yog peb muaj wifi khỏe ces peb mus rau lub HD no kom peb tải tau los haj yam zoo yom. Peb mus, kuv nyem rau qhov no kom thiaj đau ceev los na peb cov phooj ywg. Thaum peb mus tau li no lawm peb xav, no ces kuv muab ẩn rau qhov no lawm peb cov phooj ywg yom. Tiam sis nej cov phooj ywg yog muaj ces muaj ib kab khiav khiav saum no na yom, khiav khiav, kab khiav khiav no na peb cov phooj ywg na. Peb cov phooj ywg tos saib seb nws khiav cas na. Qhov no nws kuj, kuv xaiv qhov nws khiav qeeb qeeb rau peb cov phooj ywg saib xwb yom. Thaum peb tais tau los lawm yom peb cov phooj ywg yom, peb tais tau los lawm peb mus tom lub niag, lub no na, peb mus hauv Cyberlight peb tais lub no los, tsis tais los kuj tau tiam sis nej tais lub no los thiaj yooj yim nrhiav yom. Peb mus tau no yuav, peb cov video peb tais ntawm lub phần mềm ntawd los mas nws nyob rau lub no na. Lub no na peb cov phooj ywg na, lub no na. Nyob rau lub thư mục no na peb cov phooj ywg na. Ok, nyob no na yom, zaj no na yom. Zaj no yom peb cov phooj ywg. Ok, ntawm no peb cov phooj ywg saib yom, ntawm no kuv xav qhov nws pom tsis tseeb rau peb cov phooj ywg saib yom. No yog kuv qhia peb ua zaj no vim ua kev ceev yom. Peb cov phooj ywg pom no pab txhawb nqa kuv lub YouTube no thiab yom. Ok, peb cov phooj ywg los li no yom. Thov hais li no xwb yom peb cov phooj ywg yom. Leej twg ho tsis paub no ho sau ntawv rau sab hauv yom peb cov phooj ywg yom. Nkag, peb mam nkag mus rau hauv lub no, peb mam mus soj nrhiav seb yam twg zoo peb ho paub ntxiv yom. No muaj ntau ntau yam li hais tias na, no muaj ntau yam heev peb cov phooj ywg. Peb mus saum lub Facebook, qhia peb cov phooj ywg, peb mus saum lub Facebook no seb nws yuav zoo li cas na. Ok yom peb cov phooj ywg no ces tsis tshua tiam mus saum kuv lub Face na yom peb cov phooj ywg yom. Nej txhob xav cas li xwb yom peb cov phooj ywg yom, peb mam mus kov ntxiv seb nws zoo li cas. Lwm zaj peb mam, thov hais ntxiv rau peb cov phooj ywg thiab yom, peb download movie saum YouTube los nws kuj tseem tshuav ib lub phần mềm thiab na yom. Ces kuv sim mus sau no saib puas tau na yom. Peb cov phooj ywg zoo nkaus yog lub no xwb no. Kuv nco tsis zoo thiab no yom peb cov phooj ywg yom, lub ntawd yog tias yog lub no tsis yog. Lub no yog lub chuyển góc xwb yom peb cov phooj ywg yom. No ntshe yuav nrhiav tsis tau na yom. Los txog no ces kuv hais qhia peb cov phooj ywg yom, lub phần mềm MP3 video converter no ces lub phần mềm no ces yog yuav siv cas yom, lub phần mềm no ces peb muab peb ib zaj phim pauv los ua ib zaj nkauj na yom peb cov phooj ywg yom. Peb cov phooj ywg yom, lub no ua tau li ntawd yom. Lub no muab tau peb cov nkauj, peb cov video pom duab pauv los ua nkauj na yom. Lub no ua tau peb cov phooj ywg yog leej twg nyiam ces peb ho sau lub npe no peb cov phooj ywg. Peb nej sau lub npe no. Lub no yog ib lub siv zoo siv heev na peb cov phooj ywg na. Yog peb leej twg tsis tau siv mas kuj siv thwm na, yog leej twg ua video nrhiav nyiaj saum YouTube na yom. Tab tiam sis kuv cia siab tias peb cov phooj ywg yeej paub ntau lawm yom. Tus tsis tau paub ces kuj yog tsawg, tiam sis peb cov phooj ywg ho paub los nej ho saib pom los thov nej ho pab txhawb nqa kuv lub YouTube thiab. Yog leej twg ua YouTube ib yam li kuv no thiab no, tsis muaj phooj ywg no los ho ntaus phooj ywg nrog kuv tus Facebook yog Oos Thoj na yom. Ho kuv muaj ib tsab Facebook yog 123 Yexus Hlub Kuv na yom. Ua tsaug ntau peb cov phooj ywg no na yom. Ntawm no kuv tos peb cov phooj ywg ua siab ntev tos kom mus 10 feeb tso na yom. Zaj video no ces kuv yuav muab tso ntawm kuv lub YouTube yog Oos Apply na yom. Peb cov phooj ywg Peb mam sib ntsib dua lwm zaj video yom, thov ua tsaug ntau.